neukalon manusia bak até. Ha. Keu tanda bahwa Allah neukalon teuh. Singoh tanyoe teungku tajak, nyoe lam donya nyoe tajak. Tabeudôh tajak cit neukalon, tateubiet dari inoe, meurumpok tutu lé, lipat ijo-ijo tutu. Tutu sa titi, titi basa tanyoe, tabeurangkat keudeh, lewat keudeh teungku ideh. Di daerah Padang Tiji ideh na titi, titi, titi. Ban tajak keudeh lam Seulawah pih na titi, titi. Sampai trok Banda Aceh, meurumpok gampông ulèe titi. Tapike ka abéh titi, ka trok bak ulèe. Rupanya lewat nyan pih na titi lom. Titi, titi, titi. Boh pluek maté tanyoe. Di akhirat na titi boh na. Nah, titi nyang terakhir na di akhi, peue titi? Titi siratal, peue Mustafa? Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Mustafa, Mustaqim. Rupanya bak titi siratal mustaqim nyan na tulésan bak titi siratal mustaqim. Peue ata meutuléh bak titi siratal mustaqim? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Nyan nyang meutuléh bak titi nyang terakhir singoh bak titi siratal mustaqim. "Yauma la yanfa'u malun." Uroe nyoe hana manfaat harta, wala banun, uroe nyoe hana meuyum aneuk. Illa man atallah, keucuali ureuëng nyang trok meurumpok ngon Allah, biqalbin salim, ureuëng nyang gét, ha, ureuëng nyang meurumpok ngon Allah nyang gét até. Maka karena bak titi siratal mustaqim meutuléh ureuëng nyang gét até, maka titi lam donya nyoe ci neueu, asai ka reuloh, cit nyan jituléh. Watée reuloh titi, putai peugah pamflet, hati-hati. Ka até tuléh kan? Padahai tanyoe jak ngon moto teungku, rem bak gaki. Tanyoe jak ngon Honda, rem bak jaroe. Teudong moto, teudong Honda ngon rem. Pakon hai tuléh rem, rem, bak jaroe rem titi reuloh. Ureuëng jak ngon moto geu-eu ngon mata, ureuëng jak ngon Honda geu-eu ngon mata, mandum ta-eu ngon mata. Tapi pakon hana tuléh bak titi mata, mata. Bèk neupet mata titi reuloh, reuloh uruek keumah ma. Tapi tulisannya hati-hati. Keupeue tuléh hati-hati? Rupanya meunyoe até hana gét, beumata paih that teungku lam lueng rot. Meunyoe até hana gét, rem cukôp gét imat, tapi lam lueng rot. Tutu cit ka reuloh teungku. Tanyoe brok até igop ka abéh idop. Ikheun lom lé ureuëng, "Ho, ho, pak, ho, ho." Tanyoe até brok takheun, "Puh, ho, ho, ma keuh." Tagah lom lam lueng. Meunyoe meunan adak gét mata, meunyoe hana gét até, teutap lam lueng rot. Meunyoe meunan até beugét. Maka Nabi geutanyoe teungku geupeugleh até. Meunyoe meunan malam nyoe taperingati Maulud Nabi, até beugleh. Nyang peutama. Beugleh até lagée Abu peugah bunoe. Bék na dengki sabe-sabe keudroe teuh, bék sabe-sabe muda tampake. Ya, meunan tameumeu'ah-meu'ah até beugét. Ijih biasa ureuëng iri até nyoe, ureuëng nyang seuprofesi lom. Seuprofesi nyoe nyang saban buet. Meusti ureuëng gampông jim nyoe, nyoe ureuëng gampông jim nyoe lakée meu'ah contoh. Nyoe iri até sabe-sabe gampông jim geuh. Ureuëng gampông jim hana mungken iri até geuh ureuëng gampông ha. Ya kan? Hai lé jim kon ha. Sebab ureuëng hana mungken ureuëng nyang na di gampông jim iri até geuh keu ureuëng tualang cut. Hana geuturi peue iri teuma. Artinya iri kan nyang seuprofesi. Artinya cit nyoe teuh ureuëng nyang toe-toe rumoh nyan biasa iri ureuëng toe-toe rumoh. Ureuëng rumoh nyoe iri keu rumoh nyan, rumoh nyan iri keu rumoh nyoe, meunyoe keu rumoh rot uneuen, rumoh rot wie, meunyoe keu rumoh rot keue, rumoh rot likot, nyang meunan iri teuh. Nyan ureuëng iri até biasa maté-maté teugleng, ya, maté teupetok basa Aceh. Ya, gaya sabab meunoe, até han ék geu-eu nikmat gob. Iblih keu lagée nyan, ku han ék geu-eu nikmat Nabi Adam lam syeuruga. Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa, peue urusan Iblih nyan? Han ék geu-eu beuteubiet Nabi Adam. Nyang keu meunan peunyakét iri bak tanyoe, han ék ta-eu nikmat gob. Ureuëng meunyoe keunong peunyakét iri até teungku nyan siap, meunyoe keunong peunyakét iri até. Ureuëng sampoe rumoh blah rot nan teungku geubloe leumari teungku, ipuwoe teungoh moto, ipuwoe ngon moto. Nyoe blah rot nan teungku teungoh geumanoe bak palang mon. Ureuëng sabe-sabe nyan, toe-toe rumoh. Nyan jak priak palang mon ku, geukuak palang mon geujeungoe blah rot. Geukheun bak aneuk keunoe keucah. Patai blah. Lemari, mak. Lemari. Lusa raya geubloe kulkas ngon TV geupuwoe. Nyan pih bak pageue teungoh geuseumampoh, brah bru, brah bru, bang geuidong moto Chevrolet na, ilikot bak u geumeusoe. Jak jingok, geutanyong bak aneuk patai blah. TV mak nyang langtong raya. Kulkas, jadi ngon kulkas. Aci neukalon Teungku tulisan kulkas, padahai tulisan jih keuh U Q tambah L kul tambah keuh A K tambah S kas. Kulkas. Mangat kheun. Tapi karena brok até hana kheun, kayak lagi sing kulkas. Rupanya geupeugah lé Nabi, ci Teungku kalon, "Inna fil jasadi mudghah." Lam tuboh geutanyoe na segumpal daging. "Idza saluhat, saluhat jasadu kulluh." Meunyoe gét nyang segumpal daging nyan gét ban saboh tuboh. "Idza fasadat, fasadat jasadu kulluh." Meunyoe brok ata nyang segumpal daging nyan brok ban saboh tuboh. Ala, na ka teupeue kheun Nabi? Wahia qalbu, itulah hati. Rupanya até meunyoe brok até Teungku, brok ban saboh tuboh kheun Nabi. Neuabah-abah brok. Ureuëng brok até brok. Kulkas ni keu kulkas. Tapi meunyoe até gét, muka gét, babah-babah gét. Ci na ureuëng gét até ban tajak bak ureuëng gampông. Teungku, kupiôh bak lôn. Bèk lé mi, meukarat alat, keuneuk piôh, ka trok keuneuk jak keunoe, keuneuk piôh siat mantong. Kudôh siat, keuneuk jieb ie, hanjeuet lôn jieb ie lé mi, ka julah. Siat, saboh glah, ma ie putéh mantong. Alah, keuneuk piôh, gét muka, gét muka, gét até. Tapi meunyoe ureuëng hana gét até, gét abah tanyoe. Bang geuh sa ka ibloe kulkas, uroe nyoe ibloe lemari, lusa. Ipuwoe teuk moto, nungku moto Avanza Veloz nyang putéh. Ikan nyan cit ka alarm rumah sakét ju. Dah putung lagi. Nyang tu, darah tinggi. Rupanya ka 3 minggu lam rumah sakét. Geubeudôh ureuëng nyan, nungku geuwoe, sa geubeudôh ureuëng nyan bang geuwoe dari Medan meusi. Bang geuwoe geutanyong teuk ureuëng sampai rumoh ka lam rumah sakét. Beudôh geujak saweue ngon moto Veloz nyan geujak, moto barô. Trok keudeh geubloe boh limo sikilo ngon boh salak. Trok keunan meurumpok, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureuëng nyang brok até nyang meunan ku. Geuh nyan cit impôh jaroe, "Waalaikumsalam." Nampak boh limo kadang jeuet neupajôh, hai boh-boh salak. "Terima kasih." Geutanyong peujak neuk saweue-saweue lom. Geuseuôt lé ureuëng Blang Radeh, "Lôn jak u Medan." Peubuet u Medan. Lôn jak cok moto, saboh moto Avanza, Avanza Veloz nyan. Lôn tanyong i Banda Aceh, meuhai bacut, murah i Medan. Na adék i Medan. Akhé lôn jak idéh, lôn jak cok nyan Avanza barô nyan. Idéh ipeugah 165 ka meureumpok, 165 juta. Bang geudeungoe meunan di ureuëng nyang keunong peunyakét iri. Habéh mu. Igob ipok lé moto meulinggai, nyan geudeungoe gob bloe moto meulinggai. Até bro. Maka ureuëng peunyakét iri seuprofesi, ureuëng meukat ija, sabe-sabe meukat ija. Nyang ureuëng keudè Blang Radeh, geukheun, "Murah that ipeubloe, peuhan nyan, nyan cit pula." Bang ka hana lagot-lagot bak tanyoe, "Ipeukeunong ku." Nya, ipeukeunong ku hana lagot-lagot ka meulalat ku. Padahai cit tikoh maté nyang kiban meulalat. Meunyoe meunan cit ureuëng meukat méuh iri ngon ureuëng meukat méuh, sabe-sabe nyang saban profesi. Meunyoe meunan ureuëng meukat ija, sabe-sabe meukat ija, nyang meukat Honda, sabe-sabe meukat Honda iri teungku. Sabab hantom tadeungoe ureuëng meukat méuh iri keu awak meukat bodrin. Laén profesi, ureuëng meukat bodrin, sabe-sabe meukat bodrin. Ureuëng jak bak dakwah meukat teungku, sabe-sabe awak meukat kacang, sabe-sabe meukat kacang. Awak meukat balon, sabe-sabe meukat balon. Nyang meukat ata balot-balot nyang patah. Sosis, nyang sabe-sabe meukat sosis. Awak meukat ranub, saya sabe-sabe meukat ranub. Nyang meunan-meunan. Peugawée ngon peugawée iri até, meunan peugawée. Ureuëng kaya sabe-sabe kaya iri. I teungku, sabe-sabe teungku. Teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah, geutak geulék. Kira tak tenang até, cari kamu. Kale, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe pasti kan ubé nyang ka deungoe nyoe hana geutuho lé cerita. Soe nyang na tuho kan, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Ini dak tim ramah na ureuëng tingan tu, plak beutôi, bang jaweueb beutôi, meramah kaya lah ngon kuah. Na ka cerita, soe tuho. Nya, ka kheun, kheun. Teungoh lôn peugah cerita bunoe, iho muwoe keupada ayah Fir'aun, Mus'ab, ya. Meunyoe meunan Mus'ab nyan ikheun lé unta bunoe, kah brok that até, kah dengki that. Meunyoe meunan kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Plak maté unta. Meunan maté unta teungku ka keu dudoe beudôh Mus'ab nyan jak woe. Trép bak trép. Uroe demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun datang silih berganti. Akhirnya ternyata beutôi peue nyang ipeugah lé unta bunoe. Meumumè teuk mak peurumoh Mus'ab. Ma Fir'aun mumè. Watèe mumè teungku sa mumè lahé aneuk saboh, aneuk agam. Watèe lahé iboh nan Walid. Ha, itu nama Fir'aun. Soe nan? Walid. Ha, Walid, kon Walid. Walid ayah. Bèk enteuk, tanyoe kan sering takheun-kheun meusti keu ureueng-ureueng malém. Walid, pane Walid woe, peue Fir'aun cit kon. Walidun maknanya ayah. Walad itu anak yang dilahirkan. Maulid, anak yang dilahir, barang yang dilahirkan. Meunyoe walad, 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 lahir. Makna walad, lahir. Maulid, anak yang dilahirkan. Mesti maulid Nabi. Itulah Nabi yang dilahirkan. Ya, meunan. Rupanya, sineuk tulisan Walid. Jadi, meunyoe walidun, meunoe, we, na alif, lam, dai. Walid. Tapi tulisan Walid Fir'aun kan meunan. Waw, lam, na ya jih, ya, meunoe syab, baru dai. Walid. Ya. Jadi, makna Quran nyan beu ôk sagai. Beu ôk, meusti contoh amin. Tanyoe watèe seumayang, amin takheun, takheun amin. Watèe baca doa, amin, tasebut amin. Peue makna amin? Amin artinya terima oleh meuneutông, ya Allah, basa Aceh. Amin. Neutông, ya Allah. Nyang keujeuet takheun amin beugöt, sabab jih lakèe bak Allah. Amin. Neutông, ya Allah. Ya, bèk meuteuk-teuk, bèk. Amin. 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 Entah tu, neutông, neutông, neutông. Tantang na seunambong jih. Jadi na seunambong, meunyoe hana neutông, neukeu. Nyang keujeuet watèe seuôt amin, bèk meuteuk-teuk. Sebab makna neutông, neuteurimong, ha. Neuteurimong, ha. Lagèe tanyoe lakèe seudeukah bak gob. Neubi, ha. Neubi seudeukah keu lôn. Bèk, neubi, neubi, neubi. Beutôi lôn ya. Kalian mah kejap. Kan? Aci teungku deungoe lé, ngon neutu'oh makna amin. Jadi meunyoe amin, neutông ya Allah. Maka tanyoe dalam seumayang keumeunang taseuôt amin kan? Aci neudeungoe watèe baca Fatihah dalam seumayang. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ureueng likot kiban seuôt. Amin. Nyan doa nyan. Neutông, ya Allah. Ka lheueh tapeugah bunoe, ya Allah, segala puja meuwoe keu Droeneuh, ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, Droeneuh Raja di uroe pembalasan. Iyyaka na'budu, Droeneuh kamoe seumah, ya Allah. Wa iyyaka nasta'in, bak Droeneuh kamoe lakèe tulông, ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, neutunyok kamoe jalan nyang lurus, ya Allah. Siratal ladzi, jalan-jalan ureueng nyang ka lheueh neubi nikmat, an'amta 'alaihim, ureueng nyang ka lheueh neubi nikmat awak, ya Allah. Ghairil maghdubi, bèk jalan ureueng nyang neumurka lé Droeneuh, ya Allah. Waladdallin, bèk jalan nyang sesat, ya Allah. Amin, neutông, ya Allah. Maka amin, ya. Jadi amin lam seumayang lagèe nyan. Tapi pakon teuh ureueng baca doa, itu nyang teuseubut amin kon lagèe lam seumayang. Beudôh sidroe teungku baca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Beutôi lé ureueng, amin. Nyan amin lé. Padahai beupanyang, amin, amin. Beulagèe lam seumbah, meunyan nyan meusambong di ureueng seuôt, amin. Di ureueng baca doa pih ro. Di ureueng baca doa meunoe, baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir, amin. Nyan ka paih dah ureueng baca ngon. Di ureueng baca pih ka tan na paneuk panyang. Meurunoe na jameun. Ci neu watèe tameurunoe bak jameun, bak fa, bak dhammon. Meurunoe tajwid jameun na nyang dua alif lhèe hareukat, ya. Dua alif nam hareukat, saboh alif lhèe hareukat. Keunan meunan, mad asli panyang meusti alif maté waw, u, mad asli. Alif nyan alif maté ya meusti i panyang, ya kan? Ha, meunyoe alif dikeue a panyang. Nyan tapanyang-panyang. Watèe tameurunoe bak dhammah, fa'ala, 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 fa'alu. Fa'ala, tiga takheun. Fa'ala hana tidong. Peue makna? Telah berbuat dia seorang laki-laki. Panyang bacut. Fa'ala, fa'ala. Meunyoe panyang bak takheun, artinya telah berbuat dua orang laki-laki. Ya, huma tasniah, ya. Ya, ureueng beuet nyang muphom nyan, tanyoe keunan beuet hana doa. Nyang mufrad na tasniah na jamak. Meunyoe meunan beu panyang ka laén makna. Lam seumayang lagèe nyan cit. Watèe baca doa ka hana paneuk panyang. Rabbana tidong, zalamna tidong, anfusana tidong. Tapi ureueng baca doa hana tidong-tidong ladôm. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Beutôi lé rukun. Amin. Aka paih udeh likot hana paneuk panyang. Meunyoe amin taseuôt meunan mantong hana panyang, na makna amin adalah aman. Amin nyan artinya aman. Na makna amin, amanah. Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Apa artinya? Orang yang amanah. Na makna amin, aman. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah. Nabi Ibrahim lheueh geupeugöt Ka'bah, Nabi Ibrahim geuék ateueh Jabal Kubis. Jabal Kubis. Jabal Kubis nyan bak rumoh raja jinoe nunggu. Ngon Masjidil Haram, nyoe Masjidil Haram, nyan kan rumoh raja saboh na, rumoh raja Arab. Nyan Jabal Kubis ateueh bukét nyan. Nabi Ibrahim geuék ateueh bukét nyan, Nabi Ibrahim geumeudoa bak Tuhan, meunoe geukheun, "Rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Rabbi ij'al hadza, wahai Tuhanku, jadikan ini, hadza, ini, baladan, ini nanggroe, baladan amina, nanggroe nyang aman. Geumeudoa Nabi Ibrahim neupeugöt nanggroe Meukah nyoe, ya Allah, beujeuet keu nanggroe nyang aman. Maka Meukah itu aman. Nanggroe Meukah han karu, sampai kiamat han karu Meukah. Geutôi lé ureueng na lagèe nunggu ureueng nyang karu-karu di Mesir karu, Meukah ngon Mesir laén. Meukah han karu, pakon doa Nabi Ibrahim. Neupeugöt nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Warzuq ahlahu. Neubri rezeki ureueng lam gampông nyoe, ya Allah. Warzuq ahlahu minas samarat. Daripada buah-buahan. Man amana minhum, mereka yang beriman, ya Allah. Ureueng-ureueng meuiman neubri boh kayèe, ya Allah. Neubri makanan daripada buah-buahan, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, jangankan ureueng meuiman, kafé-kafé meunyoe jak keunoe kubi kheun Allah. Kafé geubi lé Allah meunyoe trok keunan. Tapi ingat kheun Allah, ya, meunyoe keu kafé. Tapi ingat, jih singoh akan kurôn, kugiring mereka ke neraka. Maka Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe, neubri rezeki daripada buah-buahan." Maka ubena boh kayèe trok u Arab. Di Arab kok jai boh kayèe, bak hana nunggu, hana bak. Tapi boh na, boh apel na di Arab, boh pir na di Arab, boh pisang di Arab. Engku cukôp lagak-lagak pisang, breuh di Arab. Na pernah lôn cok breuh, lôn peuduek bak jaroe meunoe, teungku, rab siinci panyang breuh. Bu nyang siinci panyang, breuh bu kunèng nyan. Kok panyang-panyang buat luwa trok keunan. Boh kayèe macam na di Arab. Boh timon Taiwan di Arab, ubé-bé drom cèt raya. Nyoe campli utak, campli ubeut, si karak sineuk aneuk jaroe tu. Campli ubeut ku panyang-panyang that geupeugah lé Allah Taala. Ubena boh kayèe lam donya ijak keunan. Pakon doa Nabi Ibrahim, neubri rezeki daripada buah-buahan. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Itanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Itanyoe lé soe balek doa Nabi bak, ya Allah, bèk neubi boh. Ci neujak lam seulawah, ci neueu bak kayèe, kok jai lam seulawah bak mandum hana boh. Payah tamè boh droe baru na. Maksud lôn boh droe nyan tabloe boh kayèe laén taba keunan. Lam gampông tanyoe cukôp le bak kayèe hana boh. Bak trieng hana boh. Bak jantoe hana boh. Geurundong pageue hana boh. Bak puték hana boh. Bak sawét kadang-kadang na nyang hana boh. Bak puték na nyang hana boh, bungong tok itu biar. Ya kan? Ha, geukheun lé ureueng puték agam. Nyata nyang agam biasa nyang na boh. Pasal nyang hana boh. Ya. Neujak keunan na bak kubu syahid lapan batèe geulungku bak sawét kok jai hana boh. Hana boh. Le that, han kira tameudoa lagèe doa Nabi Ibrahim, neubi boh, ya Allah, nyang tiang-tiang listrik neubi boh. Rupanya nyang gurèe Teungku Imum ikeue geutulak bala. Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujeuôh bala, ya Allah, geutulak lé likot, amin, aman, geupeugah. Di amin, aman. Malaikat memang ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe soe nyang beutôi, ku antok ulèe ban dua, ke biasa. Nyang keujeuet, teuh geuseuôt amin, teuh geuseuôt amin beupanyang a. Ci neueu lagèe lam Quran, lagèe bak Fatihah. A biasa na peudeueng di watèe kan. Lagèe peudeueng meunan, ha. Min meureumpok ya, min na ya lom. Amin. Nah, meunan cara baca amin. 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 Bèk, amin. Amin. Alèh nyan dan ureueng baca doa, tanyoe beumadab baca doa. Nyang keujeuet doa tanyoe lheueh hana geutueng lé Allah. Tanyoe lakèe doa bak Allah, geutanyoe lakèe bak manusia. Ci neueu tajak lakèe doa, lakèe seudeukah bak manusia, lakèe meu'ah bu. Keunoe neueu contoh. Lakèe meunoe jaroe tanyoe kan. Ci neueu jaroe lé, jaroe. Ha, jaroe tanyoe, ha, paih, ha. Nyang tatarek, siap, ha, paih bahu. Ha, dari bahu, ha. Neubi seudeukah dua aneuk. Lôn ka dua uroe na lôn pajoh bu. Lôn kubi seudeukah. Nyang keumeunang, eh? Nah, tom neueu ureueng lakèe seudeukah jaroe, ini miuk jaroe. Oh, itu tahu nu. Nah, nu, ka dua uroe na pajoh bu. Atau na tom neueu ureueng geubeuet jaroe panyang that meunoe watèe di meunoe muka. Neubi seudeukah meunoe. Jaroe watèe, neubi seudeukah meunoe. Nah. Hana, ureueng lakèe seudeukah pasti jaroe meunoe kan. Neubi seudeukah meunoe. Nyang keujeuet tanyoe meudoa bak Allah lagèe nyan. Teuneubeuet jaroe na ureueng baca doa, meunoe beuet jaroe. Ha, jaroe. Nyoe beuseuteuntang ngon bahu, oh noe beuet jaroe. Ha. Bila peureulèe geupeugah lam kitab, nyoe jaroe nyoe, ujong jaroe ngon ujong jaroe nyoe nyang beumeumpok. Ha, meunan, beumeubutoe meunoe. Alèh nyan kan nyang jaroe kan? Ha, nyang ujong jaroe beumeukuin bacut. Ha, meunan. Lagèe tanyoe lakèe na bèk teumpat, wah, meunoe, ro nteuk. Ha, ujong jaroe beucukok meunoe. Watèe lôn tuan beuet ngon Abu, ngon Walid Nu, Walid Nu, Walid Nurul Zahri, Walid Nu peugah meunan. Ha, jaroe meunoe, cara lakèe doa, ha, beucukok bacut, ha, meunan. Neukalon ulama-ulama teuh baca doa, geupupok jaroe, ha, ujong jaroe meunoe, ha. Ha, lagèe ureueng tanyoe theun breuh jameun, ha. Ha, ya Allah, ya Rabbana, ya, jaroe meumiu. Tapi tanyoe kon, teuh ureueng baca doa, nyan, nyan lôn kalon ureueng teuh baca doa, oh, jaroe nyoe, lôn kiek apa nyoe jaroe. Mata geude, amin. Amin. Amin, mangat punga. Oh, buet jaroe keudeh bak granat jaroe. Baca doa hana ikhlas. Ha, ka puwoe bak that. Ho ka trok cerita. Mus'ab brok akai. Rupanya lahé lah aneuk agam iboh nan kubu wahé droeneuh. Lé iya kuan tu. Wahé. Walid. Walid ka. Rupanya si Walid nyoe dukung meunan lahé jih hana treb, teududoe maté yah. Maté dui. Yah Fir'aun maté. Watèe maté, rupanya si Walid nyoe nunggu hobi jih meujudi. Meujudi, rupanya hobi Fir'aun meujudi ku. Meujudi sabe-sabe. U hana minah-minah inan lam lapak judi ku. Neukheun lé mai, kheun lé mai, "Hai Walid, bèk meujudi sabe nyan. Habéh hareuta yah keuh singoh." Iseuôt mai, "Ana unun nafsi. Ana unun nafsi." Lôn nyoe bahasa tanyoe, ana saya kan? Saya, ana lôn nyoe. Un, un nyan bahasa Arab mengurus diri. Bahasa tanyoe apa? Atur droe. Lôn jeuet kuatur droe, kubèk neuatur lé droeneuh nyang bai seuôt mai. Ha, unun nafsi. Rupanya ikheun nyan. Sehingga rupanya abéh péng meujudi. Abéh hareuta mandum. Meumalèe teuh. Malèe jih hai jeuet duek i gampông meuplueng teuh. Bahasa Arab plueng fir. Farra yafirru fir. Fir. Iseuôt ikheun lé ureueng gampông. Fir'aun. Peue makna Fir'aun? Orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, manyak-manyak Fir'aun. Sampai dudoe kaya, berarti jiatur droe bahasa dia. Ya, jadi nyang ka neupeugah hobi Fir'aun meujudi. Nyang keujeuet ureueng nyang meujudi lam dunia. Tanyoe singoh. Teungoh di akhirat teungku geupeusapat lé Allah meunurot keulompok droe teuh maséng-maséng. Tanyoe han geujampu-jampu singoh di akhirat. Aci teungku jak bak pajak eungkot, keunoe Kumang Tanjong, neujak bak keudè Kumang Tanjong, aci neukalon ureueng meukat eungkot, na lôn kalon trok bak ureueng inong, "Neupiôh, neupiôh, turée dua boh teuk." Meunyoe tanyoe deuh, "Teungku, teungku, cok, ai, gok tao, jeureubok, jeureubok." Ya kan? Ka. Aci neukalon ureueng meukat eungkot, na geujampu-jampu eungkot. Eungkot surée na geujampu ngon sabé. Hana. Eungkot surée na geujampu ngon biléh. Hana. Surée sabé-sabé surée. Reugak sabé-sabé reugak. Jeureubok sabé-sabé jeureubok. Meunyoe basa tanyoe, paak, eungkot paak, sabé-sabé paak. Sabé, sabé-sabé sabé. Karéng, sabé-sabé karéng. Meunyoe meunan meukeulompok droe. Di akhirat, tanyoe nyang keu lagèe nyan. Ureueng malém geupeusapat sabé ureueng saleh nyang peureuté nabi-nabi nan, peureuté nabi-nabi, alèh nyang peureuté anbiya-anbiya. Mungken meunyoe reutak di Aceh nyoe teungku soe meusapat, nyang keu reutak Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali sinan, Abon Mudi sinan, Abon Seulimum sinan, nyang peureuté ureueng nyan meusapat. Nyang nyan teuk dudoe teungku nyan. Nyang peureuté jeumot-jeumot meuseudeukah, peureuté Utsman bin Affan geupeusapat. Ureueng-ureueng nyang muprang hebat-hebat, peureuté Saidina Ali, meusapat ngon Saidina Umar, nyang meunan-meunan ureueng. Enteuk meunyoe ureueng brok, sabé-sabé brok tu. Ureueng nyang pernah mengaku droe Tuhan hebat, teukaboh dan sebagainya, geupeusapat ngon Fir'aun. Ureueng nyang sombong ngon harta, geupeusapat ngon Karun. Nyang keunan tu. Ureueng-ureueng nyang kaya-kaya nyang sombong, nyang ngon Karun ju. Jadi ureueng kaya sombong di akhirat Karun geuhôi lé Allah. "Karun, nyoe jak, empat ngon." Sabé-sabé Karun. Ha, meunyoe meunan ureueng meujudi teungku, Fir'aun meujudi. Nyang keujeuet ureueng meujudi lam donya, Fir'aun geuhôi lé Allah lam akhirat. Meusi awak meunasah jim galak that meujudi geuhôi. Fir'aun meunasah jim. Keunoe. Nyang empat ngon geuh. Empat nyang asli. Pakon lôn peugah meunan? Judi uroe nyoe meurajalela. Jameun teungku judi jameun nyan model gueng péng kring kuap tok tong si tong si. Ha, nyang tong ngon si mantong hana jim. Meujudi jameun. Nyang geumeujudi jameun nan teupat, lam blang keudeh jak na bak teumeureu raya sibak nyang keunan bak seunumpok padé, inan likot seunumpok padé teuk bak jeumok malam. Nah, tong di, tong Malaysia, tarék di péng. Paléng teuga main ontrup jameun kruk, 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 kruk ngon ontrup nyan, nyang keu nyan judi. Uroe nyoe judi, uroe nyoe masya Allah. Nyoe bak iduek nyoe teungku kadang iteumeung meujudi. Pakon lôn peugah meunan, uroe nyoe na HP, na judi online. Hinoe meunasah jim teungku iduek, iteumeung meujudi ngon awak meunasah wassalamu keudeh bak peunutôp. Artinya ngon awak luwa nanggroe iteumeung meujudi. Ngon online, judi online. Iduek lam keudè meujudi. Gok main bola, nyang main bola teungku awak luwa nanggroe meutatusoe tan. Meusidroe tan tatusoe tan, dan teupat gampông. Bai tamong malam teungku suab, ipeuduek TV beu raya, bai dong itumpang keuieng teuh. Soe main malam nyoe? Real Madrid lawan Barca. Bereh, bereh, bereh. Siap iduek, ipinah nan namanya, pinah tayang nyoe. Bunoe duek meusiman dah. Nyang keu nyoe bak ngon, kiban lagoe nyan, na bulèe. Tanyong gob na bulèe. Antang droe kan jipo ngon bulèe. Ratna kadang ngah. So, teurati keu rak Madrid udah. Ya, ini yang gedang rak Madrid, ramé cara ma gerak na. Ika rana rak teuh keu rak Barca udah. Ini cara buci inan tu. Ya kan? Ha, bila peureulèe nyang kaya-kaya, teungku sineuk na kunci moto ti. Ya, nyang kaya-kaya. Ya, nyang kaya-kaya nyang model kudeh u Banda Aceh, nyang bak simpang Surabaya malam. Peue tanyong ureueng teubola nyang keumeunang. Ha, ta-eu lam warong kafe-kafe, nyan tiek sineuk na kunci moto. Oh, gasien lom, sineuk na kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk na kunci tangen. Na nyang brat gasien lom, na kunci mantong hana boh, itu teupon kunci tu. Nyang habéh gasien, saboh-saboh glah teh dingin, ya kan? Saboh-saboh, pada JJI nyang laén. Ha, boh teh dingin na saboh keunoe. Ha, dudoe meunang, bayeue meunang. Taruh cok teh dingin jih. Beudôh jieb teh dingin. Nyoe teh dingin nyang tajieb nyoe teungku, geupeugöt keu sperma lé Allah, geupeugöt keu mani kam, mani teuh. Nyang lakèe meu'ah ko karu tapeugah. Geupeugöt keu mani, tawoe rumoh taéh ngon peurumoh teuh. Mani nyan rhot lam rahim peurumoh nyan. Dasar ata hana göt. Geuseuôt, iseuôt lé namiet muda, lôn teungku, hana peurumoh teungku. Hana peurumoh geukeubah lam tuboh tanyoe lé Allah. Sabab mani ka lagèe teubiet ié tiep uroe. Ya, meunan. Geukeubah lé Allah. Watèe tameukawen, iteubiet mani nyan rhot lam rahim peurumoh teuh dasar. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada benda yang haram, nuraka leubeh aula. Nyang keujeuet jeuet keu aneuk batan, hai patéh. Maka na geukheun lé ureueng tuha, "Teupeue aneuk inong nyang that geutak itôk ileue, that na di uma inong nyan, ya Allah, Tuhanku. Ci teupeue aneuk lé meuteue that nyang ci ié hana gét, nyang keu nyan ié teuh dingin meukaru keunoe gét." Jadi bahasa jameun geukheun ié hana gét. Rupanya dasar bak ié teuh meukaru meunoe hana gét. Ha, ni kalau. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, ho ka trok cerita. Hana habéh-habéh cerita Fir'aun. Rupanya Fir'aun, hobi Fir'aun meujudi. Nyan keunan. Rupanya nyang keuhiboh nan Fir'aun. Maka bak malam lahé Nabi, hadirlah peurumoh Fir'aun, itulah Siti Asiah. Meunan lahé Nabi Teungku, anco patong geureubang-geureubong, patong anco. Nya, geubeudôh Abdul Muthalib dudoe, geucok Nabi Muhammad, geuba bak Ka'bah, Teungku, geujak peutawaf Ka'bah. Nyang aneh malam nyan, Abdul Muthalib teungoh geuduek geumeusadeue bak sagoe Ka'bah. Geumeusadeue Abdul Muthalib. Rupanya imeusu Ka'bah, ikheun lé Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Rupanya teukeujot Abdul Muthalib sampai geugusuk sagoe Ka'bah. Geukheun Abdul Muthalib teungoh geugusuk nyan, "Pat babah keuh kamoe su? Hantom kamoe su, barangkaho nyoe ka kamoe su. Pat babah keuh?" Aci meusu sigoe teuk. Teungoh geugusuk-gusuk nyan, imeusu saboh sagoe teuk. Peue ata ikheun, "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." Ya ayyuhan nabi, hai Nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau, syahidan, memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Beudôh Abdul Muthalib geugusuk lom sagoe Ka'bah nyang keudua. Rupanya sagoe Ka'bah nyang keulhèe meusu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Rupanya Teungku, dudoe meusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ban peuet boh sagoe Ka'bah jimeusu malam lahé Nabi. Beudôh Abdul Muthalib neucok Nabi Muhammad, neupuplueng keudeh bak Ka'bah. Rupanya rumoh Abdul Muthalib ngon Ka'bah hana jiôh Teungku, bak teumpat lahé Nabi. Meunyoe neujak jinoe Teungku, bak rumoh teumpat lahé Nabi nyan ka ipeugöt seumacam perpustakaan. Ya, ka lheueh lôn jak trok keunan uroe nyan, ka ipeugöt lagèe perpustakaan. Hinan geucok geupuplueng keudeh Nabi Muhammad bak Ka'bah, geupeutreun keudeh bak lhok bacut Ka'bah, lam lhok iduek Teungku. Nyang keunan peutreun, jak peutawaf lé Abdul Muthalib sira neukheun, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Sampai nyak peutawaf Ka'bah. Meunyoe meunan Teungku, nyang inti daripada permasalahan, malam nyoe ngon taperingati Maulid Nabi, tapeugöt perubahan. Artinya lahé Nabi berubah keadaan. Mudah-mudahan ngon taperingati lahé Nabi malam nyoe tapeugöt perubahan geutanyoe. Alèh nyan Nabi Muhammad lagèe bunoe até gleh, tapeugöt perubahan termasuk tapeugleh hati. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem poh 12. Lôn tuan pi kurang sehat that-that nyoe, nyoe tuli dada-dada ka sakét. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa keu beureukat sagai dakwah malam nyoe. Insya Allah, nanti kadang-kadang kali laén tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Geutanyoe nyang ahli sunnah wal jamaah, neubeuet jaroe nyang jeuet beuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة.